Te voy a dar 3 señales que indican de que los riñones de tu perrito están fallando. Señal número 1. Bebe muchísima agua y orina constantemente. Si notas esto, no significa que sea sed normal. Señal número 2. Pierde el apetito, baja de peso y le huele mal la boca. Cuando los riñones fallan, las toxinas se acumulan en la sangre. Lo que esto provoca es que a tu perro se le quite el hambre. Y señal número 3, están más cansados, duermen más. También puede presentar vómitos frecuentes. La acumulación de toxinas le quita energía.